الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Вайна тахана билгалдаккха лууш дерг, марха догӀу ду я ца догӀу ду, иштта деш долу хеттаршна, цхьана билгалдойла долуш долчу цхьана хӀуманаш хьокъехь. Царна Ӏеламнаха делла долуш ду жоьпаш. Шарахь мархий бутт цкъа бен богӀуш ца хиларе терра, хӀора шарахь а юха-юха карладаха дезаш долу и хӀуманаш. ТӀаккха хӀара къамел Ахьмад ал-Халил бохуш волчу Ӏеламстага яздина жайна ду иза. Оха тӀаьхьарлерчу хенахь цхьа керла хӀуманаш ду уьш, церан дукха хьолахь адамах Ӏитталуш хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха церан марха догӀу ду я ца догӀу ду, цу хьокъехь делла долуш долу жоьпаш ду уьш. Царах хьалхарниг, цо билгалдоккхуш дерг, хӀинца и хӀума кийра кхачар бохуш дерг, цунах лууш дерг и кийра яхар, цунах лууш дерг оцу зорх чу кхачар ду иза, бах цо. Зорх желудок ю-кх хьуна. Хьера олу вай цунах. Оцу желудок чу кхачар ду цунах лууш дерг, амма и бага яхар, я легашка яхар, и дац цунах лууш дерг, эцу желудок чу кхачар ду, зорх чу кхачар ду иза. اختلف المعاصرون في بخاخ الربو, Ӏеламнехан къовсам хилла дуьйна, астма лазар долуш волчо бага тухуш йолу и баллончик ю-кх дуьйна шен чохь цхьа молха долуш. Цо марха догӀу ду я ца догӀу ду аьлла къовсам хилла Ӏеламнахана юкъахь, والأقرب أنه لا يفطر. Герга долуш долу дош хӀун ду, дуьйна цо марха догӀуш ца хилар. Цундела астма йолчо дуьйна марха кхобур ду, шен бага тоха езачу хенахь дуьйна шен и хӀума, и баллончик царний дуьйна шен газ тухур ю цо бага шен дарбан. Цо марханна зе дийр дац, иншааллахӀ. ТӀаккха доьалгӀаниг: الأقراص التي توضع تحت اللسان لعلاج الأزمات القلبية تمتص مباشرة ولا تدخل إلى الجوف فهي لا تفطر. Метта кӀел йохкуш йолу пластинаш, дагца лазар долуш болчу наха лелош ю уьш, уьш оцу мотт кӀел йиллича цо эцу чӀуьро дӀахудуш ю иза, багахь еш а еш цо туй царний кийра йохуьйтуш а йоцуш, сразу дӀахуду-кх иза, цо иштта йолуш йолчу оцу пластино дуьйна мархана зе ца до, марха кхаба мегар ду, иштта волчу хьовха кхабар тӀехь ду цунна. ПхоьалгӀаниг: Ӏеламнахана юкъахь къовсам хилла оцу цуьнан кийра йоьдуш йолуш йолу хӀума, иза ша токхалуш, вузуш хӀума хила езаш ю иза, я и вузуш и яцахь, токхалуш и яцахь, юуш йолу хӀума и яцахь а дуьйна, цо марха догӀу ду аьлла оцу хӀуман, оцу масъалат тӀехь дуьйна, оцу хаттар тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам хилла дуьйна. Герга долуш долу, нийса долуш долу дош хӀун ду дуьйна, токхалуш йолу юуш елахь я молуш елахь дуьйна, оцунно бен марха догӀуш ца хилар. ЯлхолгӀаниг: اختلف المعاصرون في منظار المعدة, зорх чу йохуьйтуш йолу шланг, желудок чу йохуьйтуш, цу чохь таллам беш йолуш йолу шланг, цо марха догӀу ду я ца до дуьйна аьлла, Ӏеламнехан къовсам хилла. والأقرب أنه لا يفطر, герга долуш долу дош цо марха догӀуш ца хилар ду. لأسباب ذكرت في البحث, кхано юха хьахадо цо дуьйна, далил даьлла деш дуьйна. Доказательная база вай хӀокху меттигехь йийца ца юьйцу иза, хӀунда аьлча и вай йийца долахь, хӀара къамел хаза нехан санна чӀогӀа дахлур ду, Ӏеламнехан разногласиш, къовсам. Уьш муха хилла, хьан хӀун аьлла, цара далийна долуш долу далилаш муьлхарш ду, цунах нийсаниг муьлхарг ду, и вай иштта и дуьйна, и болх бан вай дуьйла, а къамел масийтта сахьтехь дахдан дезар ду, цундела уьш хьаха ца до вай дуьйна. Амма хӀара жайна яздинарг дуьйна фикъхьан тӀехь воккха Ӏеламстаг ву, специалист ву иза, цо дуьйна бина таллам бу иза, шен баххаш хьа а дала деш ду. Цундела вай цхьа доцца дуьйцу иза дуьйна, цхьа оьцучуьнга дуьйна, цхьа пайда эцийта цунна хӀора дийнахь, шех Ӏитталуш долу, я Ӏиттадала тарлуш долуш долчу хӀумангахьа, цуьнгахьа, цу хӀуманах цхьа Ӏилма хилийта дуй. ТӀаккха: اختلف المعاصرون في قطرة الأنف, Ӏеламнахана юкъахь къовсам хилла мер чу тухуш долу тӀадамаш. فذهب الأكثر إلى أنها تفطر, дукхах болчара цара марха догӀу ду аьлла. وذهب بعض الفقهاء إلى أنها لا تفطر, цхьаболчу Ӏеламнаха, фикъхӀ Ӏеламнаха дуьйна, цо марха догӀу ца до аьлла. والذي يظهر لي أنها لا تفطر, суна билгал долуш дерг, шена гуш дерг дуьйна, цо марха догӀу деш ца хилар ду, бах цо ду. ТӀаккха мер чу тухуш долу тӀадамаш, каплеш дуьйна, цара а марха догӀу ца до, иншааллахӀ. غاز الأكسجين لا يفطر. Кислородный баллончик ю, я кислородный газ, и юьхь тӀе маска юьллий, иштта, я хаьа цунна, я вуьшта дуьйна, баллончик чохь дуьйна, иштта елахь ду. Муха делахь а, и кислородный дуьйна, и газ дуьйна, цуьнца садеӀаро, цо дуьйна, цхьа а зе деш дац хьан мархана. Иза дуьйна декъа хӀаваъ ду иза, и цхьана кепара цуьнца яар я малар маьӀнехь хӀума яц цуьнца долу. ТӀаккха иссалгӀаниг баххахул анф, мер чу тухуш йолу спрей ю-кх иза, дон, баллончик, дон, цхьацца лазаршна, грипп елахь а, оцу маьӀнехь йолуш долуш долу лазарш, дон, цара, дон, оцу спрейо, дон, мархана цхьа зе ца до, иншааллахӀ. ИтталгӀаниг, إذا كان التخدير موضعيا فلا يفطر. Наркоз хьокъехь, дон, нагахь санна и наркоз местный олу цунах, цхьа екъа, цхьа хьалаьцна, цхьа меже, дон, цо яхуш елахь, цо, дон, мархана цхьа зе ца до. أما إذا كان كليا, амма общий наркоз елахь, أي أن المريض يفقد وعيه تماما, и марха кхобуш или цомгуш верг цо, дон, и набар чу вуш ву иза, дон, отключиться дар олу-кх вай, дон, оьрсийн маттахь. فهذا إذا كان طوال اليوم فهو مفطر. Нагахь санна дерриге дийнахь, дон, иза иштта оцу хьолехь и хир волуш и велахь, наб кхетта самавер воцуш и хир велахь, тӀаккха цуьнан марха догӀур ду. أما إذا استيقظ المريض في أي جزء من النهار فلا يفطر. Амма иза цхьана юкъана самавели-кх иза, дон, и марха чекхдалале наркоз дӀаян меттаве-кх иза, дон, марха долуш наркоз чу вуьйжу иза, марха лаьцначул тӀаьхьа юха и марха дастале, дон, юха самавели иза, дон, цхьа а зе дац, дон, цуьнан марха нийса ду. ТӀаккха, дон, хьалхе дуьйна а ша хӀинца больнице ваха операци ян езаш велахь или муьлхха делахь, наркоз яла езаш ю цунна, оцу наркоз буха вижа везаш ву иза. ТӀаккха, дон, цхьа герга болчу барамехь примерно масс сахьтехь хир ву ша аьлла, масалан, шен лоьрашца дага а ваьлла, наркоз бухалахь, дон, тӀаккха 2-3 сахьтехь, 4 сахьтехь лаьттар йолуш ю и наркоз, тӀаккха иза марха дӀадалале дӀаер йолуш ю. ТӀаккха, дон, и санна долчу хьолехь, дон, шен марха кхобур ду цо, дон, цхьа а зе дац цигахь. ЦхьайтталгӀаниг قطرة الأذن لا تفطر لعدم وجود منفذ بين الأذن والجوف. Лерга чу тухуш долу тӀадамаш, цара мархана зе ца до, хӀунда лерга чу гӀолан, дон, зорх чу кхочуш хӀума яц, дон. Лергашкахь цунна чам хаалахь аьлла билгалдоккху Ӏеламнаха. Цунна и чам хаабеллехь а зе ца до, дон, мархана, хьан марха нийса ду. ТӀаккха шийтталгӀаниг ذهب أكثر أهل العلم إلى أن قطرة العين لا تفطر. ДукхагӀа болчу Ӏеламнаха бӀаьрга чу тухуш долу тӀадамаш, каплаш, дон, глазной каплаш, дон, цара марха догӀа ца до аьлла. وذهب بعض الفقهاء إلى أنها تفطر, цхьаболчара Ӏеламнаха, фикъхӀ Ӏеламнаха цо марха догӀа до аьлла цара. والأقرب والله أعلم, герга долуш долу дош дика хууш верг АллахӀ ву, ما ذهب إليه الأكثر أنها لا تفطر, дукхагӀа болчара аьлла долуш долу дош, иза нийсогӀа ду, цо марха догӀуш дац. ТӀаккха юха билгалдо цара, дон, цуьнан чам цуьнан лергашкахь хаабеллехь а, оцу бӀаьрга чу тухуш долу тӀадамаш а, дон, цо мархана цхьа а зе ца до, иншааллахӀ. КхойтталгӀаниг الحقنة العلاجية الجلدية, тӀаккха чӀуьрах тухуш болу я чӀуьра бух тухуш болу маха, أو العضلية, я, дон, мышцах тухуш болу маха, أو الوريدية, я, дон, пхонах тухуш болу маха, لا تفطر عند الجماهير من الفقهاء المعاصرين. ДукхагӀа болуш бу вай заман я тӀаьхьарлечу заманашкахь болчу Ӏеламнахана гергахь, цо марха догӀа ца до, وهو الصواب إن شاء الله, иза нийса дош ду, иншааллахӀ, боху жайна яздинчо. ТӀаккха юкъара доккху цо исключение, дон, الحقنة الوريدية المغذية, пхонах тухуш болу, токхалуш болу маха, дон, и глюкоза елахь, я витамин елахь, или оцу маьӀнехь, дон, токхалуш бу-кх и, дегӀан токхалуш и маха, дон, цо марха догӀа до, амма молха и делахь, и пхонах тухуш долу молха, там дарбан молха ду иза, цо, дон, цхьа а зе ца до, иншааллахӀ. ТӀаккха пхийтталгӀаниг المراهم, тухуш долу, хьокхуш долу кремаш, я мазиш, я, дон, даьтта, я цхьа муха делахь, оцу маьӀнехь йолуш долу хӀума, дарбан лелаш йолу, дон, цара цхьана кепара, дон, мархана зе деш дац. واللصقات العلاجية, я тӀелатуш йолу пластырь, и елахь а, дон, масалан, цхьа ан долуш йолчу меттиге, и меттиг йохъеш тӀелатуш пластырь хуьлу, или муьлхха иштта цхьа оцу маьӀнехь цхьа дарбан тӀелатуш пластырь ю иза цхьана гӀуллакхана, дон, цо, дон, мархана зе ца до, иншааллахӀ. ВуьрхӀитталгӀаниг قسطرة الشرايين لا تفطر. Катетер, пхонах хӀоттуш йолу катетер, оцу чу маха тохархьама или оцу чу сих-сих капельница хӀоттаярхьама, дон, цо мархана зе деш дац, дон. ТӀаккха 18-гӀа منظار البطن لا يصل إلى المعدة, бага дона, я кийра дона, шланг яхийтар, зорх чу кхочуш яц иза дона. فهو لا يفطر дона, цо дона цхьа зе ца до, марха догӀа ца до цо дона. ТӀаккха 19-гӀаниг диализ, غسيل الكلوي، يصاحبه غالبا مواد مغذية، цунах дукха хьолахь дона тоьхна дона цхьа шекар, глюкоза дона делахь, и муха делахь тохкалуш долу цхьа долу молханаш гӀуллакх цунах тоьхна дона. Иштта уьш цунах тоьхна хилча, فهو على هذا مفطر. ТӀаккха дона цо марха догӀа до, диализ. Цунна чу дуттуш долу, муха делахь дона, и почкаш цӀанъеш дона цигахь, оцу молханах тоьхна цхьа шекар делахь или глюкоза делахь или оцу маьӀнехь йолуш йолчу хӀумано цо дона марха догӀа до цо. 20-гӀаниг الغسول المهبلي لا يفطر дона. ТӀаккха зударшна дона бехке меттиге еш йолу промыванеш дона уьш. Вайна ца хуучунна хаа ца хиъча, хуучо билгал ца дича дона, хӀара санна долу хӀума тӀаьхьахӀоттаделча, стагана дона ша хӀун дан деза ца хууш, шен хьекъало шена хаза диннаг или нийса ду аьлла хеттарг до цо, тӀаккха оцу меттигехь марха догӀуш долуш долчу хӀумано хаа ца хууш, марха догӀа дан тарло стага. Я цо догӀуш доццушехь, цо и шен догӀина моьттуш, шен доьгӀна долуш долу марха юха ша догӀа дан а тарло. Цундела хӀара цхьадолу хӀуманаш дийцар уьш хӀорш вайна юкъахь цхьа дӀахезачарна цхьаберш бехке нах бу дона, цхьа товш уьш дацахь, делахь хаа дезаш хӀуманаш ду, хӀара Делан дин ду хӀара, цундела дона билгалдаккха дезаш ду-кх уьш дона, уьш дуьйцуш ца хилча, и тӀеӀитталуш волчу нахана и хӀума ца хаьа, тӀаккха хууш доцучу меттигехь деш долуш долу хӀума вайна ма-хаара ду-кх дона, цуьнан цхьа бух боцуш, цхьа тӀетойжийла йоцуш, цхьа хьекъало хаза диннаг до. Цхьаболчара дукха хьолахь тӀаккха гӀалат хуьлу иза. Цундела хьан дона промыванеш или муха делахь полосканеш дона, бехке меттиге зудчунна еш йолу, цо дона цхьа зе деш дац мархана. ТӀаккха иштта дона, цу маьӀнехь ю боху цо дона, бехке меттиг чу йогӀуьйтуш йолуш йолу камера елахь дона, или оцу зударий лоьраш тӀе вахча, цара тарлам беш дона цигахь, цара лелош болу шен цхьа белла гӀирс или я куьйгаш дона, оцу маьӀнехь дона, беш болу талламо дона мархана зе деш дац. 23-гӀаниг ректальные свечи дона, тӀехьа Ӏавратан чу юьллуш йолу дона, и свечаш дона, цара марха догӀуш дац дона, цундела дарбан уьш лело деза цхьанне марха долуш дона, цо и леладахь, цхьа галдаьлла хӀума дац дона, мархана зе ца до цара. Иштта цу маьӀнехь, цунах тера ду, цу чу дона камера яхийтар дона, цо дона или шланг яхийтар дона, цо дона марха ца догӀа до. Иштта 26-гӀаниг التبرع بالدم يقاس على الحجامة، وفيها خلاف قوي بين أهل العلم، والأقرب من حيث الدليل عدم التفطير بالحجامة، وعليه فالتبرع بالدم لا يفطر. ТӀаккха цӀий далар, донорство ю-кх иза дона, цхьанне эшна ахь цӀий лахь. Иза дона хьиджаман тӀе аналоги йо цунна Ӏеламнаха. ТӀаккха эцу хьокъехь оцу хьиджамо марха догӀа до я ца догӀа до Ӏеламнахана юкъахь дукха боккха къовсам болуш хӀума ду иза. Кхо хаьржина долуш долу дош, хьиджамо марха догӀа ца до аьлла долуш долу дош ду. Цунна тӀе тевжича, цу тӀе аналоги йича, и цӀий даларо а дона марха догӀа ца до боху цо дона. Делахь а, вай весет ду даима а дона бусалба вежаршка, йижаршка дона. И хьиджама, и дона дукха хьолахь цхьаболчера дона церан и цунах, оьрсийн маттахь аьлча, и хӀун прикол ю ца кхета вай дона. МаргӀи бутт тӀекхаччалц дона, цкъа а и хьиджама багах йоккхуш боцуш Ӏаш болу нах а дона. И маргӀи бутт тӀе ма кхеччинехь, хьиджамо марха догӀа дуй, хьиджамо марха догӀа дуй, хӀоразза и деш хаттарш ду уьш дона. ТӀаккха маргӀи бутт баллалц а Ӏийна хӀунда йо и хьиджама дона? МаргӀи бутт дӀабаьлча мегаш ю и, маргӀи бутт тӀебале я мегаш ю и, маргӀи буьйсанашкахь я мегаш ю иза дона. Къаьсттина и марха долчу хенахь шен хьокъехь баккхий Ӏеламнахана юкъахь, мазхӀаб имамаш юкъахь къовсам болуш долчу хаттарна таттавелла цу юкъе а ца воьдуш, оцу разногласеш юкъе а ца воьдуш ду. Цундела дона, и марха догӀа до аьлла шуьша хаза нехан санна баккхий Ӏеламнах, и уммат имамаш бу шуна дона, тӀаккха дона хьиджама ца яр дона весет до вай, вежаршка, йижаршка дона, маргӀи буьйсанна йина или марха дӀадаьллалц тӀаьхьатеттина дона. Муха делахь дона, кхо дона хаьржина долуш долу дош, цо марха догӀуш ца хилар ду, цу тӀе тевжича, и цӀий далар а дона, цо дона мархана зе ца до. ТӀаккха дуккха мо хоьттуш хуьлу, марха долуш дона, и местный наркоз или кхел елахь, или цег елахь дона, цунна дарба дайта мега, мега, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь дона. ДӀаяьккхийта мега, и дӀаяьккхийта а мега дона, цо марха догӀуш дац. Иза дона, дукха Ӏеламнаха дона, шайн фатавашкахь дийцина вайна, хьалхе дуьйна вай билгалдаьхна долчу хӀуманах ду иза, цхьа хоьттуш, карладолуш долу дела, хӀара къамел деччара хьахдо вай иза дуй. ТӀаккха дона и церг, и цӀанъеш уьш елахь, и цунна дарба деш, лечить еш елахь а, цхьа бага хи детташ беш хуьлу и болх дона цхьа йолчу хенахь дона. И хи кийра дахарх ларлур ву стаг, я долуш долу цӀий делахь дона, иза кийра дахарх ларлур ву иза, амма ца хууш дона, цуьнан лаам боцуш цуьнан кийра эккхахь дона, цо зе ца до дона, цундуьхьа церг лечить ярх, я дӀаяьккхийтарх дона, маха а тоьхна, цхьа а галдаьлла хӀума дац дона, Аллаху таӀала аӀлам. Иштта и дара вайна цхьадолу дукхахьолахь даьржина долуш долу хӀуманаш билгалдаьха. Лиъна яздо вай хӀара къамел, сийлахь волчу АллахӀа къобалдойла вай марханаш, кхидӀа мел йолуш йолу хаза Ӏамалш хӀокху баттахь. ТӀаккха ша реза волчу кепара дона марха кхабар де массарна АллахӀа тавфикъ лойла. АллахӀа хӀокху мархин баттахь къинхетам бинчарах дойла вай, вай дай, наной, йижарий, вежарий, вай хӀусамнаной, вай доьзалш дона. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.